Хаҫатсене почта ещӗкне пӑрахмаҫҫӗ. Хваттерте сивӗ, ҫуртра лифт ӗҫлемест. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ҫумӗ ирттернӗ тӳрӗ линие ҫак тата ытти ыйтупа шӑнкӑравларӗҫ те. Юр тасатмаҫҫӗ – паян пурне те канӑҫсӑрлантаракан ыйту. Тӳрӗ лини хыҫҫӑнах хулари чӑрмавлӑ объектсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Я хочу пожаловаться на уборку дороги, вот которая ведет к диагностическому центру. Там же сделали его платную парковку. Так зачем тогда ее так плохо чистят? Там даже две машины толком разъехаться не могут. Со мной присутствует рядом Дорог есть, подрядная организация. На уборку поставим этот участок. Ночью сегодня. Хорошо. Ночь, ночь поставим. Чарӑнусем юр купипе тулнӑ. Утма ҫулсене тасатмаҫҫӗ. Ҫулсем пӗрӗннӗ. Паян пур ҫӗрте те ҫак ӳкерчӗк. Лапка-лапка юр ҫуни Шупашкар хулине те чӑрмав кӳрет. Водительсем ҫак тапхӑрпа кӑмӑлсӑр пулни каламасӑрах паллӑ. Короленко урамӗнче ҫулӑн икӗ ярӑмӗ те пур. Анчах вӑл ытла та пӗрӗннӗ. Кӑшт пысӑкрах машина хирӗҫ килет пулсан ыттисене чарӑнса ирттерсе ямалла. Унсӑрӑн пӗчӗк авари пуласси те инҫе мар. Пирӗн хулара ҫулсем лайӑх, но вӗсене тасатса тӑрас пулать. Своевременно тасатса тӑрас пулать. И тата кам уважать тӑвать ҫынсене, мӗнле калап ӗнтӗ, дорожниксенчен нумай зависит тӑвать. Ҫулсем питӗ такӑр пирӗн, только юлнӑ икӗ полосасем анчах тӑваттӑ вырне, виҫҫӗ вырне. Ҫавӑнпа ҫавсене тасатмалла. База тӑкӑрлӑкӗнчи ӳкерчӗк те савӑнтармасть. Ҫуран утакан каҫмалли вырӑн патӗнче тата та япӑх лару-тӑру. Кашни каҫ кунта пӑкӑ йӗркеленет. Водительсем сехечӗ-сехечӗпе лараҫҫӗ. Сӑлтавӗ юр нумай пулнипе ҫулӑн тӑватӑ ярӑмӗнчен икӗ ярӑмӗпе ҫеҫ ҫӳреме пулать. Тротуар тасатмаҫҫӗ. Ҫавна май ҫуран пыракансен машина ҫӳрекен ҫулпах утмалла. Ҫакӑн пек чӑрмавсем ан пулччӑр тесе прокурорсем хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе кашни ҫул тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Алина Сусметова, Анна Тинтовская, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.